ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯕꯥꯞꯅ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛꯁꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄ ꯄ꯭ꯔꯣꯃꯤꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯣ ꯃꯊꯟꯇꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯐꯥꯎꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯠꯄ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯩꯄꯥ ꯂꯩꯄꯥꯜ ꯀꯌꯥꯗ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯊꯦꯛ ꯇꯝꯕꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯎꯍꯜꯂꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯄꯣꯝꯕꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯔꯦꯡ ꯂꯦꯡꯗ ꯑꯆꯠ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯏꯍꯧꯕꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯪꯂꯧ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯊꯥꯞꯅ ꯁꯟꯒꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯤ ꯎꯔꯤ ꯁꯟꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯡ ꯀ꯭ꯔꯤꯡ ꯂꯥꯎꯕ ꯁꯔꯤꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ 마부 라오 이tung 일라오 하이드는 까우부금나수 다우람이 텔하이바 마학수 산가리두기 뚱다 아숨 인드나 라이 하우 키보와리 까야 아마수 닝싱자두나 아숨나 레ꯞ드나 락바나 마타 마학수 로이락라두나 고라우 마하키 망알라두수 탑나 망크리 이캉캉아우드나 항라티야 마학수 농푸바 아무바 라이수 까야나 바실락두나 마푸마두기 파자바도 따뜻나 투가이리 ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯅꯥꯆꯨꯡꯗꯦ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜꯅ ꯅꯝꯍꯜꯂꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯕꯗ ꯄꯣꯝꯕꯤ ꯆꯤꯛꯂꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯎꯟ ꯋꯥꯏꯃꯨꯛ ꯄꯨꯡꯁꯤꯛ ꯁꯤꯛꯏ ꯆꯩꯔꯛꯁꯤꯗ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯣꯡ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯥꯛꯄ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ 마lang mahaksu apaiba laisil mahaka misang oiduna saum sapu adusu kankhalai nungsikki saumna sokpada mapang kainaraduna unawana singna mafam khangdana koi pai pairi telhaiba oirakliba sakta madu urubada mafamdagi sepi khraba amadi kaina hallaba amagum tatne ithil pirakpagum amuksu khalali amukta tadriba udriba saktam kaya sina mitmangda tatna kaihaurabada wakhal tarakpagumnasu amadi mafam aduda lamhangnabagumnasu khalali haujikti nongadasu telhaibagi akau pumbado samthoklagi haibagi matagum phudit phunasu tharaklami akhak arau kayaga loinaduna nong aduna masa pumbada sotlabada telhaiba ado sangjafam amadi pamlakpa malai amasung sangjafam adasu thiba hori matang hasida mamangda salama sangari adusu midyengdigi tamkhrabra natragana mangkhrabra ningsingbasu thokiri wakhal amada tauduna lakpana asum changjafam yenglakpada mapasana nongmamit aduna khaklakpada yamna sauba amanma mahallama urai mafam aduda thengnariba mahallado he uzaba mikupta masado angakpa kayana tauduna mafam adu tamna khongthangado khajik tagi thangsin khirami haujikti telhaibado yumadu tamna leptna changsilakpana mahalladugi mamang yauksilakli akaya toina thallaba tektharaba kaitharaba konung adugi panbanda lairiba sana thong adusu landuna changsilakli sana thong adu hek lansilakbada sahi sani gi mamangda lairamba langi gari khusu khulai kaya shu thengnarami mahalladugi hek mamangda tektharaba singasangi mong oina tauba ama mami sami oina urami telhaibadu karino khanglage haiduna asum changsilai singasan mana lairiba maikay adom tamna ashumak changsilai matam sida telhaibana karino haiduna makut aduna hek sokpada nongthang kaya sukublai mafam madu ngai hakti pungan ngali haujikti telhaibado mahangna khallibado sumlamli ningthau singna phamlama phambala masu oiramli phambala dugi kokton mayada karigum khara yamna ningthina haktuna tharibado urami karino haibadi khangjadi mayek ado iful waiful amot pakayana thonjin kibaduna telhaiba layek singadu yengnabagidamak nongna sotluraba magi manjunaraba mafia sina taithok nathokpa kaya masu taurami thaurang pumba loirabasu karino haibadi khangkhiri mafam madu mammana makhut aduna ma aduna kayaraksu yengjai
mayek adu khangma ngambra asumna ngehak leiringai nong mamit adusu khangkha khaglai maduda tel haibana thune yangna paduna khangbu ubang ngamkhri tharam liba mayek sing ado tharam liba maitai ekhogi iyekta tel haiba khuntok lemba phambal haidun irambani phambal duda iramliba mingadu parubada tel haiba mafamadu da gyan tadana adumak wan thakri tel haibana asumna gyan mangkrabada khek launa surama nong adusu tapna tapna hanglai mafamadu haujikti pungsik sikri ahingi matamna oiraklabasu tel haiba mahakti wakhal tadana singasan adugi manakta isi sina tadun leiri ahingi matam loiratuna ama mangansu sinarakli ayuki yengkhon kayasu tamna tari mafam sidasu korau hanba mahaki kori masugum langna ngalaba masek mangal kayasu singyagi maruma madagi tapna sandorai maikai sinma thungna mangala duna sandorak labada mahal dugi khariba wanglaba lanbana sigi saru khara kinthari basidagi pana mangal phaujilaktuna telhaibagi mamaida yairari mangal sine yasilak labada mi thakal labada telhaiba mamit pangthorai usek waya kayana khongbagi surda yakairol oina masado itek tek na hawalai adu mahangna lairam libasidi phambala dugi mathakta ningthina famduna lairami manjunarba physics selabasu physics singasina ningthina laiteng tauduna ningthau amagumna lairam liba ubada madom amuk hena ngaksanai taburam liba sibu karino masi haiduna khalli telhaiba ngahakti wakhal kaya khalli singasan sigi mathakta famna haujikti mahaksu ningsinglakli mahangna lamsang ama lakhibado sangari adugi matung induna lakhiba aduga mahallasi thengnarakpa mahallasi gi manungna sanglakhiba phambala ma thengakhiba maduda haktuna tharamba mayek adu parubada wakhal tadana mafam asimaktada wan thakhibado loinamak ningsinglakli aduga phambala sigi mamangda wakhal takhidaba aisi ngasi hagulakpada singasana sigi mathakta matau karamna leiramlibado aduga physical lighting kaya sina asumna thamlamliba sibu kanano haidana mafamado koine yengduna hawalai karisu singnaba khangba yaba upaya mata udrabada telhaiba mahalladugi manung tamna sanglai asum sanglakpada konungadugi nak yetta hanagi leiramba asaba murti kayana koknona khurumduna leiribado madu ubada haukraba thaudo kaya ningsinglakpagum mahaki wakhalda fauri khanfam khangdraba wakhal kayana ongduna asum sanglai mahalladugi leiriba ka khuding sangduna mafamadugi leiriba posai kayadasu khupna yengba hauri telhaiba waraduna mahangna purakliba khawdudagi asa tha kaya puthorakladuna aram khorangbada koksanabagi damak tal akangba amadi sempa khara puthoraktuna saduna pothajarami mafamadu de yeklam liba lai kayadu yengladuna mahaki aram khorangbadasu kokjarami mafamasida phongam draba pakhong kayadi salibado karamna kokpa amadi kamdongna phongba haidana thiba humba kayashu hauri asumna khangningna karigum khara yenglingai mahalladugi mathaktagi yamna haraukta yama khonjelamada ining thawna yai fare ining thawna mai pakli haiduna laurakpa khonjelama tari telaiba khonjeladuna tarakliba mafamaduna thunamak yengkhalai aduga makhong adugi khongthang adusu mahalladugi mathaktamna kari aduga hanadagi thong hangduna leiramba kamada sangsilai ka adu hek yengbada khulaiba kayana ningthina haklaba posai kayama mafam sana laibado urami mahangna ka adugi mamangda lairiba aronba thongama thengnari thong adusu karigumba hangnabagi damak amatasu yauramdi thong adugi mamayado shupna tangi khubaki laik yekpa khuda mama nattana telaiba thinthari thong adugi mamaidi yekliba khubaki khuda masida mapa sana namduna yenglubada thong adusu mathannata hangdok sarai thong aduna shumna hangdoraklabada kamada yamna ningthi jaraba phamung aniyamadi sanagi upu kaya thengnari telhaiba sanagi upu singado thuna hangduna yengai dubu karisu thengnaramdi amanba sene khara nattana upai leite telhaiba khangningliba kaya ado aremba oirabada mangonda oiribasi karino haidana masado phamtharai phajaraba phamung amada ngatharaduna aduga ngai hakti wakhal taujai
asum na ngehak phamna leiringai phamung adugi masada chingthok chingsin yaba drawer sing adu urakpa ngamkhi mahak na nga thariba phamung adugi mayok nabada leiba phamung duda drawer gi kakhal masa masa adu hangduni yenglakpada ariba matamda sijinnaramgada manba mahal adugi map amadi yetnaba leiba kayana landarakpada karamna mayok nagani karamna landagani hayugi maramda iba serol kayashu phangjaba ngamkhi aduga aroibada kasil oiramna leiriba drawer adu hangdurai manung aduda mirang singna mahum saduna leirammi mahakna ningthina sengdorakpada drawer adugi manungda ningthi jaraba diary ama yaurami diary adugi makhum ado asumna tharamkhi madudi ningthau shasan karagani khuraki ina lai sharagani tel haiba diary adugi sekhumda iribadu parubada diary adugi manungge oiramgadaba waro singado khangninglakduna ahanba sena ado phakpa horaklami ahanba sena sida 1821 ningthaukaba numitni haiduna su iramkhi diary adugi mathangi sena kangladuna manungi wari ado paba hori ngasidagi sahi sanigi mamang matamgi warini telhaiba khontok lemba ningthau sagai asawa amada poklami adu mahangna taibangda khongdarakpasi kanana su pamlamdi maramdi ningthiamsa sagai asawa amada nipa ma hengalakpa haibasi maharani kharagi mafamdadi kok sabasikpa haibadu oirami haibadi ningthauwi sasan oibana magi masane ningthau oiba pamana angang asine hek poklakpada akhuwa mideng amaga loinaduna taibang asida khongdari pap sendraba thawayado papki ipak amada namthanabagidama kanna honakhi lonabi maharani amadi leibak asigi sasan tawriba anga mathau kharanadi mama maharani asi yamna haraujarami masa asina magi tungi sesu oiraklagani amadi asa kayasu thamjakhi mapabung ningthawadudi phongna haraujabadu ningamjadi mahaki nupi maharani atonbi gitamala asi mahaki mamana pamdaba yaningdaba kaya asina handak pukliba masa asisu mamau pamdaba sina puklubana masu adusu nungsiba khangamlamdi maram adunasu mapa ningthawasina masadu fangjabada harau nungaiba kaya sungamkhidi laibak ama purabasu masagi oiriba fibamasi madu sona leijaba haibadu oirami maharaja nongdren khomba asigumlaba khongthang masa kaya sidagi asauba khongba sasalamadi lakadauri ningthau nongdren khomba magi aswan makharada khudong sabalo mahaki nupiya tonbi maharani asida asoi aran takpi tambibagi mahutta oina onsi labtuna thabak thauram kayada ai apan tatna pirami khonda athiba amadi mapa mapu haurapham kayasu panduna saibiri pumnama khanglabada nongdren khomba wahai amata haiba ngamjadi mod amatasu pidi tumina asumta aduna laiba haurakhi ngakpi senbigadabani pa mahakna kari sumasagi oiba wafam amata thoglaktrabada maduna sumaram oiduna mama sijahaladuna su hena yengsinba panaba hengalai thina yeknaba amada satgadaba sajat ngangdaba haywata kayasu ngangba hengalai ngangba saibadagi mathakta maram sadana phubiba noma gi hengala ami maharani gitamala maharani oirabasu karisu haijaba amadi mangonda oidiba tawrakliba saithing kaya asibo ngathoknabagi damak yathang amada tawthaba ngamkhidi mahaki mapuroibasina mahangna haiba wasingado taraktrabada manem sija haladunasu mana tawribasi masanupa asina karisu yaningdaba leiti magi nupiya sidagi mama mahangna tawbasina lumna lawi amadi mama matagi wabu tari haidana aranba sajat ado asumbo oina khankiduna madom inot kaya amasu hapserami kayada thamoi kaliba mama haibaduno leibak amagi maharani amada makhus chale haidana maram sadana utpi naibiribasi ningthau amagi loinabi oiribi maharani asida asigumlaba sajat chatlabadi leibak praja amagi mafamdadi kari oiramgani magi nipaduna nipiya dugi thoina khalaktrabadi nupiya dugi kanana pangal thauna pigadabano asha lakadabano yum maduda konung aduda tangdu laitane hingba ngamnabagi damak masa telaibadugi asade hingjaba natana telaiba khontok liamasu taunariba pombado khangna ningthiamsa saga yasida noma gi asum chausilai hanthaba mideng kayaga loinaduna
asumna sijaladuna mama wasida tawriba thawong singado masa mamo singadunasu tatna uba khangba kaya asina maharani masilamadi matai ningthaugi nupini matai ma maharani ni khangna makhoisu yauna hanthaba midien kaya amasu chathaba hori makhoidi mamana amadi manemna luna sana ningthau maharani amadagi tadena thambiribani haibagi matagumna maharani edo haujikti manem sijalasina थेन ताकप थबक तमक तौब तारमी अदुगे हेंजिन तौरबसु मिसै अयाप कयामसु तारमी तौरबसु सोइरे लाली करिगी कनान हाइदना मांग तुंग थत थतन nganglabada थौदाबा दुतना माना किजन तौजरिबसि आसुमना महलदुदा मिनाइ नाइ थंगामगे पोसिदा हिंगलाई ngasisu maharani amadi rajkumarani ado asumna manem sijalasina taurakhiba kaya asina parama oiduna maharani masil masasing mamo singamadi maharani gitamalabu pamdaba thaupuba kayana lona amadi phone yengsinba panaba kayasu asum hingalai saliba saja thangliba khongthang kayado maharani amagi mafandani haibado khangjaramdi maharani gitamala aduna magi mapuroibaduda wari sarabasu ningthau nongdren khomasina hairami jatra tauraga thoglakpa amadi darbardigi wan halakpa matama sidinatrabadi wari saba yadabra asi haiduna tatna seirami ningthau maharani anina sanariba wari khara singado taraga mama sijahalna muk nupada pau tamduna ningthiamsa sagai kainabagi damak leiba irang thoknabagi damak pau kaya ningthauda tamsili tamnaba khonari haiduna aran bawa kaya masu laibang miya mamangda samjin sajintuna pauthui asigumlo matamasi yaurabadi mahaki nupa oiba aduna sena sambal khabi bagi mahu ningthau ma samakna sasan hoijinduna saning ba poining ba lam duna sanabagi thaurang oina sindibaga amata oikhri matamasida inausa nakhoina tawribado yaringde tawganu hayana yaningda ba mataw amatang ulam labadi maharani asinasu yamna nungai jaramgani adubu sahi sa kaya asi maharani oina laiduna masa phawba saukhilaklaba matamasi phawba mahagna leiba kayadagi khumlakpa lanthum mani mokta maraktagi subna tangi asamba sarik ama phawba maharani mahaki mafamda khudol oina tamkhiri ngasidi rajkumar adu sahi tara hayakli adubu konung sida taunariba thawong kaya ado mahagna taibangda khongdarakpadagi amadi gyan khara lakpadagi uraklaba khanglaklaba ngaktani mapa ningthau amadi mama maharani ado magi aningba apamba amata haijakhide ningthau masa rajkumar ama oibagi thangta mahi masing kaya tambagi maramda apamba oza amata khandi apamba khulai amata sunidi afangba kharane penthoi punsi ado samna leijaba kharada sesa aduna leijari ngasi faudi laibak thina nongdam mahakna nongdam lakpana mapa adasu yaknabagi langfamda asok apan nangduna ningthau ama oibagi thabak thauram pangthokpa yengsinba amata ngamkhiri mamingta ningthau oina adumak leirami phamda ta aduna leithri asok apan nangduna ningthau ama oibagi thabak thauram pangthokpa yengsinba amata ngamlamdi mamingtagi ningthau oina haibado oiduna leirami phamda yata aduna adumak laikhri laibaki sasan tauduna lairamla phauba mahaki imung adugi fiba maduki matik khudong sadribani maya yaudraba nongsa mawasa traba ningthau ama oina phamda ta aduna leirabada haujikti kari oirakani khangba ngamkhiri haujikti maharaja nongdren khomba wakhal khara lakpa gumnasu tauri sasan pumbado mahaki thangnaba manauni pasina ningthaugi bar pumbado pukhri aduga hanagi famnaiba kaya adasu manawasina ningthaugi bar pumbado paikrabada magi khosabi senapati dagi hauraga khongmi lani phauba pummak sindokri famda taduna leiriba maharaja do wakhal leina nabasu haurai mahaki punsi amadi maharani single loinena masa singe oiga doriba pifam adugi khalubada asumna nongdren khomana matam sangna anaba ama oina laikhrabada manaw nipa pai khomado laibak asigi ningthau oina laibak praja miyamna loina makhankhri asomdadi huranbagi makhutta mani sinaba oina thoami haujikti telhaiba masagi fireb laujaba ngamlaba yengnaba kayaga mayongnaba sungamlakli adubu ngasina amuk masadugi apamba khandibagi mahut makhoi aningba apamada taugadabani haiba ya thangasina tauthakirami aduna telhaiba mahangna taujaningba apamba amata mathi phongba ngamlamdi pangal thokpa ngamkhiri taururiba thabaga dugi phona pharabadi phai chumi haiba phau haibidi
सोयरगना अखोइन हाइब लौदे इनदे हाइदना तौबीरमी तेलहैबगी अपाम महै हाइबदी महांगना पाम खुलाई फाउबा मसाना खंजब ngamkhidi hongdok hongjin kayani taubirami madusu apokpa apopi adugi apa abada natta mara madugi telhaibana khulai khudingda khuloiba amadi khudimak ihaida haiba oirakhirami